Abi, ben 5 milyon abi aldım, sonra sofraya bir tane domatesli dürüm demiştim sana abi. Way birayê min ê delalî, ma ewro lokantezê Mithat Ustayî de, tiya Çermuga, Çermuga Diyarbekir ya. Birayê mi, şima rê quwet bo. Sağ ol, xeyr ame. Xeyr mîyan bê. Rahat ê. Berxudar ê, şima senî, rahat ê? Sağ ol, sağ ol. Senî, muşterî estê, çinî yê, hewl o durum? Est, est, îdare keno. Şima halê xo ra memnun ê? He, ama lawacî verên muşterî. Ama milet zî nê lahmacunanê şima ra memnun a. Allah şima ra razî bo. Lahmacunê ma di numara yê. Hakikaten, mi vizêr eştî înternet, Facebook, her kesî vatê kaşko tiya bîya ma xo rê biwerdayê. Allah razı olsun. Berxudar bê, Allah razı olsun. Peki ma nê biraya ci qisey bikim? Ha. Bira, roj şima çend tene lahmacun vejenê? Roj ma 1000 tene vejenê. 1000 tene? Roj normal sabit 1000 tene. Ha. Îş bi wekerse. Fazla, fazla bile daha zayıf, daha zayıf, fazla tene rahat vejenê. Ha. Ha, maşallah. Ondan sonra ne vejenê arada? Peki şu lahmacun çend kuruş yo? Tek gece çend o? Mesela tek gece tam olarak ne zaman E bira. Gece tam olarak çend? Hani şey, diye uçuyor. He? Ju lahmacun milyon nîm. Ju lahmacun milyon nîm. He. Ama He. Topuz parayı çend? Yoksa şima vanê ke ma yê girgo nêzan, ma xo rê lahmacun virazê. Ma fiyat nêzan şima. Fiyat zan, fiyat zan. Ju lahmacun milyon nîm. Maşallah. Peki rojê îne û pazartesi daha vêşî roşeno, ne ki? Normal. Babam, siz meşhur oldunuz da. He? Ya tamamdır sizinki. He. Ne çekin? He. Vay birayê min ê delalî, nika patronê nê embazan o tiya, Hemze Usta. Bira, cayê to xeyrlî bo. Ewna pars kirî, çend tenî tiya garsonî giroyenê? Şima çend tenî giroyenê tiya? Abi, 12 tenî merdimê xebitî. 12 tenî? He. Maşallah, 12 tenî ma erzê tiya fabrika ha. Nefes mekirî ez. Nê, nê, tamam, nefes mekirî. Abi, lahmacun götür. Peki, rojê, kanco roj daha vêşî kar beno tiya? Abi, fark nêkeno, ma tim eynî yo. Lahmacunu götür. He. O nereye gidiyor? He. O İbo'nun da masanın da. He. Ay bir de bu, ay bir de bu, o bir lahmacun bir. Tamam. La, masanın o. Hamza, tim cewab bizi bira, bu Almanya'ya seyir kirê şima. Abi, tiya roj çend lahmacun vejenê tahminen? Abi, belli nêkeno ma. He. Mesela rojê îne çend vejenê tahminen? Abi, 500 tane vejeno lazım. Rojê 500 tane. O ey gama ke verno va 1000 tane. Vejeno 1000 tane. Abi, ma nêamornê, ma serbest o. Tamam. Peki, Allah razı olsun. Vallahi ya, Bira, quwet bo to rê. Ti se kenê? Ti salate virazenê? Senî muşterî, senîn o durum, hewl o Çermûg de? Maaşa to çend lira? 1 milyar. E, bes a, qa wardê xo jî wenê pê? He. He. Tamam. Kardê xo ra memnun ê yanî ti? E, ha, quwet bo. Bira, quwet bo. Senîn ê, durum senîn o? Berxudar. Nê çîyo kam o virazeno? Sütlaco, sütlaco. He. Ha, virazeno. Şima xo zanê virazê yanî. Maşallah. Ti roj tahmînen çend kebabî çekenê tiya? 200 tene? He, aşağı 200 tene. Maşallah. Peki ju porsiyonê lahmacun çend kuruş yo? 7 milyon yo. 7 milyonî? Ercan o la. Ercan o ya. Yani Almanya da var ya. Hadi, quwet bo. Ahmet Durma. Vay birayê min ê delalî, etya loqantî kinara jew şarkuterî jî esto. Goşt roşenê. Goştê kerg roşenê, normal goşt roşenê. Bira quwet bo to rê. Senîn ê, rehet ê ti? Berxudar bê. Kar senîn o, durum senîn o Çermûg de? Weş o? He. Ha, quwet bo. Vay birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de loqanteyê Mithat Ustayî ser o. Heqeten loqanteyê Mithat Ustayî pak, temîz, şamê ci, werdê ci gayet weş. Kebabê ci, lehmacunê ci. Şima amê Çermik se, bêrê nê loqantî bivînê, wetîya loqmeyê nan bûrê, şima memnun manenê. Cayê ci raya Diyarbekir ser o, raya Şankuşî nêresenê, qawşa Şankuşî nêresenê, qol de çepî hetir o. Ma nika patron de ca ma qisey bikim tenê ke. Bira, senîn ê, rehet ê? Berxudar bê. Namê embazî Mithat Usta. Bira ti kotî ra yê, kam dew ra yê? Hesno ra yê. Ti çend serrî yo nê karî kenê? Tiya 11 serr o tiya da. Verê Îstanbul bîya, tebera bîya, tebera bîya. Tiya 11 serr o ez tiya girwêna. 11 serr. Mi vîr yeno, verî cayê tu werdî bi, nika bîyo gird. He, çok şükür. Maşallah. Tu erîna, uca waştî tu erîna, nêken? Erîna. Na, ewna heqeten garsonê tu pak, temîz. Tiya çend tenê garsonî girweynenê ti, bira? Ya, panc garsonê, ma tiya 22 merdimê tiya girweynenê. Maşallah. Maşallah. Pêro jî hal xwu ra memnun ê, mi ca înan a jî qisey kerdî. Tahmînen roj de çend porsiyonî yemek şino teber? Ya, ora normal, ma okul esto, ma okul mekteb, mekteba rê jî danê. He. Nêzdîyê tazîye falan bibo danê, veyve bibo. Veyve rê danê. He. Normal 600-700 merdî ma roj kenê mirdî yanî. Maşallah. Ma kenê mirdî. He. Millet sabit olarak 200 merdî ma okulî rê danê. Roj. Her roj. He. 200 okulu ma est. He. Her roj, kanco roj da vêşî kar beno tiya? Ya genelde hafta sonu tanî sakin ama cumartesi, hafta içi daima yoğunluğa ma. Eynî, ha. Rojê îne û pazartesi daha vêşî, he mi? Daha vêşî, îne pazartesi daha. Ez o vîno da memur kesim bol orî yeno canê to zî nan weno. Çira eceb yanî? Cayê to pak o, yemek weş o, çi ra eceb? Yemek ma genelde millet memnun e ma ra, Allah ci ra razî bo, ma hizmetê ma daha vêşî yo, ma daha millet ra. Şima jî memnun ê? Ma jî memnun ê. Îşte xo ra ma hes kenê. Ma tiya hîrê birayê, hîrê birayê ma tiya girweynenê. Î, şima pîya geçim kenê, o jî rind o. Peki millet paranê xo peşin dana yoksa şima rê weresiye dana? Weresiye. Yani genelde pêro peşin o, ma ino ma. Evet. Sıkıntı çin o. Çin o, gayet rind o. Ew jî vîno hakikaten cayê to ra millet memnun ama pêro jî memnun ê. Pak, temiz. Yani salate teze virazenê, yemeği, goştê teze genê. Ama her şey bölümê ci ayrı yo. Yani ma goştê xo ma bi xo virazê. Ya ma kasabê marketa ma ayrı ya. Ma bi xo virazê, bi xo fina, buna göre çi kenê ma danê. Ma cayê ra goşt nêrênê. Kesimê ma bi xo yo. Farkê ma jî o yo yani. Heme çî taze ma bi xo. Bol özen göstermiş. Millet memnun o, böyle yanî. Tabii ki mi vîr yeno cayê to verî wardî bi, vera vera bi gird. Nê ti vajê ke malzemeyê to bi newe, bi pak, bi ewêko luks. Demek ti qezenc kenê ke, bira şima qezenc kenê ke nû beno weş. Winî ya? Mutlaka, tabii ki yanî. Nika bina yeniliğe ra hes kena. Yanî mesela her ser yeniliğe ra hes kena. Bina tim degiş kena. Wa değişey bibo. Tim millet wa değişikliği bivîno. Yanî fark bivîno daîma. Tim û tim jew nîyo, yanî jew nêbeno, tim jew ama. Tabii esnafîn de ziwanweşî jî muhîm a, ne ke şima tabii ki ziwanweşî ki millet ey ra jî daha vêşî yena. Peki bira berxudar bê, Ala girwê to raşt bêro, girwê şima raşt bêro, şima biray tim û tim wina pîya zê biraro dewam kirê karê xo, ez jî memnun beno. Ewropa ra bo, kotî ra bo, ma kam nê vîdeo temaşe kenê se, hakikaten bêrê cayê Mithat Ustayî finê bivînê.